E toi whaatalo whai whaafunga anga she tātou atinu i le nei fo i aso lua. Usu mai lola whaafunga. Usu whaupoponga nei o tātou tala mai sa moe au au nanga lau loa pei. E pei o na iai aso taitasi. E toas fulua ni ali e au fia ai matai tau le lea o le au fia anga o le whanga o li iswai. La mawhaion tutu la i luma le whaamsinonga maua i le aso ana nafi. E tali o lātou mōlianga uma wa whaila ina i le itua leo leo e whaasanga ia i lātou. Na te ena uma i lātou nei o lātou mōlianga i pe ona whaia whaasanga ia i lātou i le mai ai. O se whaalawe lawe mata utia le ana tu e nisi i lunga o penga te whailangi. Leo lo o iloa ai se te matua ma o se matai fo i o la fio anga. Na tu i le amu se i tu lou. Ma ua tau ave le a fio anga e tau i le umu se i tu whane whaafunga anga le atunu. O le nei ata na vaai ale mata utia o ngai o inga na whaatino i sinei ta matua e ala le tongi i lalo. Mato i tu i lunga maamo e peo se mea ola se i tulau. A nga i le vaenga tonu na pusa i le umu. Na lavea ina le nei ta matua ina o tala sanga ina il whaafia inga le kalesia e whakasa. I te tonu ale a fio anga. Ia le tō whae le pule ngā rim whai pule ale a fio anga e wha mole mole. Ina ia tau fia nei ngai o inga. Mai le to asfululua e peo na mōlia e to atasi le matai o le awhia anga o le whangoli. Le ana mōlia le tamu whai e whao o le oti le tamai peo na awhia. Ina ua maua i ata na tapu e ina lona tamu whai e tuis tamai anga ese i le ua o le tamale nei. Pe i ta ina pō ese se tasi o le awhia anga. O lo ua mai o na whaamangalo le tamai peo na awhia i le awhia anga e maise o ngai o inga na whai a te ia. E ala i sana sau noanga whaalawa i tele sa whai ampu e ina inisi o le au whasalalau. Ua whaatonu ina ai i lātou umanei e to asfululua e toi tutu la i ruma le whaamsinonga i le māsina o mea o tau sanga fau mo le ilo i longa o le nei mata upu. O le asa fo i anafi le ana tu la i ruma le whaamsinonga mawalunga i le ali e tolus fulima tau sanga le ana ia whaafoina le pasi a le lau moso oie pe o na mali li wain ta maa mātutua sto o lua ma manunu ai le o antu tolus ful tasi le pasi se le pasi. Na te ena ai e le ali o tonga matai moana vaya ia morianga umai tolus fulfitu. Ua whaia le itua leo leo e whaasanga ia te ia. I le whonga ino le nei mata upul tae o nafi ni whaapeon tu ina atua isi tusi a le ali o lo molia. I luma le whaamsilonga e talo sanga ina al tala ina o ia itua po le peo. E whaatali ai tau alu manga o lana mata upu peitai. O lo te ena malo se le itua leo leo le nei talo sanga. E peon tu ina antu e le nei ali i luma le whaamsilonga. Wa tu ina atu ai nei la na fionga al whaamsino i afpule ai Ambrose Roma i le toi whonga ina o le nei mata upu. I le asanga fua le vai aso fo. E whaatali ai pe ta real ta sanga le itua leo leo te enal tala ina o le nei ali itua. O nei molianga tolus fulfitu o lo awhia i molianga i lua alfasi o tangata pa i valea. Whaonga ina li ta vale afi. I pe o na mali li wain ta mai to o lua mai whale a lili. E onas fulu ono le tau de tasi. Ai onas fulu whaatau sanga le isi. E le ngata i lea e lua isi morianga le avita avale whaatamala wo o ele maliun tangata ma le tolus fultasi o morianga le avita avale whaatamala ua manunu ain tangata. E peon sila fia le nei whaalawe lawen tu lai mai maalifa ina ua masalomia mo le angata au fio le nei pasi. E tupul whaalawe lawe le i pasi e ina le pasi le nei e whalua i le al tele. E peifo iona whaamaunia mai i le tusi whaato ese le pulenga le whalpasi e lau moso oi i le vai aso o mawai. E iai le lai sene ave pasi e le li le nei o moana, ai le i pasi e ina le pasi le nei, e whea lua i le aso. O le nei tusi whātu ese na au mai eis wha maua lalonga, a os wha ma whanwhananga le pulenga le whale pasi le malu o a inga o naita mai pe ona whano soifua, ai le ngata i lea, o le pase se pe ona manunua, o no le nei whaalawe lave. E le iai ni morianga wa whaia le itua leo leo le teminei, i le tangata e ana pasi, e pei ona tū lai mai ai, le nei whaalawe lave. I tala lava mai whaamisinonga ua i oe ina ai e nisi e to ono i lātou na tau fia mai se os whainga leo leo i mo taa, i a morianga wa whaia leo leo whaasanga ia i lātou pei tai, o lo te ene nisi morianga wa whaia whaasanga ia i lātou. E pei on sila fia e to ono i lātou na moria le whai unga le masina o mawai, ina ua mai a se os whainga leo leo ma maua istino i tupe o atiris fulu afe tā la, whaapea in mani vaenga o le whala au whaasaina o le marijuana ma le aisa. O ila ua leo o la i o ina o la morianga o le Leo Junior Roach, maaso le lei Larry. O le umia ina leo se vaenga o whala au whaasaina o le aisa. E tusalo na mamafa ma le o tesi ma le tolu kilo kalama.
Ua whaatulanga ia le whaamasinonga mawalunga ia le aso lua o le masina fau. E lau ina ile unga mo ila one e pe ono la i o ino la murianga. O ila ua lea ua la te ena la murianga o Francis Nawa masi mau sa auni. Le olo o la matua i te ena ai na maua ia ila uni vaenga o whala au whaasaina ne o le aisa. E pe ona maua e leo se lau te os whainga i le aso. O le isi o ila tau nei e pe ona moria ia i laita tafili. Lea ua toe whaatulanga mai al whaamsinonga i tūla i le asunga fua al vai aso fōu. Ai se i whaamautu mai morianga leo whaasanga ia te ia. O i laita na moria mua fo i se os whainga leo pen whaatino i nei vai tele. I le masino i ulai o tausanga i lua awhiru tasi. O Francis Nawa masi mau sa auni leo lo tūla i ele li ilo ia Quentin Sawanga. O lei a tau le sa komisko ria leo lo tūla i moaso le lei Larry. O i laita o lo tūla i ai unasa uni sa poru. Ai se i vanga nā i Junior Roach ele ai se lo ia i tūla i mo ia. O le saiminei e na o toa tasi lava le tangata mai i la tau nei i to ono. O lo tadia le tatala i tua e whaatalia i lana mta upu. Wana o si mau sa auni. Tala muri o lo o matua i te ena malo si ele li ina tua i aile maliu o stama i ta isaina i vai loa fale ata le masino o mawai. Ia morianga o leo o whaia whaasanga i ante ia. Lea e au fiai ma le morianga le fasi o tangata pa i valea ma le avita a vale whaatamala. Wo o ele maliu si tangata. E pe on sila fia o le nei whaalavelave tula i mail taimi o le vave ao o tamu whaisi nei tama i ta isaina. O lo o au mau i sa mo ne e ko losi le vaenga le awala. Ai la vea i le ta avale pe on i masalomia o se kets lanu pae. Lea o tua ia le itua leo na whaafua ina le li o ngafa. O lo o tatala nei le nei ali i tua. E le whaamasinonga, ma ua whaatonu ina le whaamasinonga ina iau mau manofo i malie. E whaatali ai le maasina o me, o le tausanga fau, leo le afafunga ina ai. E le ngata o mau ale itua leo. Ai o mau, ale ali e o lo molia. Whaafunga anga le atinu e maise o pa anga le longa begi o se vainga nai nisi o mea lo tupule nei fo i aso. Isio tātou o atinu ma o se isfa o poponga i le aso a tae au e mole temi nei. Manu tele ina fuafuanga o lo ofeanga e ma le atinu. Fa soy foi.